Era el último día de clases, justo antes de ese verano, que a los 16 años, parece un universo entero de posibilidades. Fue entonces cuando Lucía conoció a Mateo en el aire del colegio. Vibraba con esa mezcla de alivio y nostalgia que solo el fin de curso puede traer. Ambos buscaban refugio del bullicio en la biblioteca, un lugar que de repente se convirtió en el escenario de su historia. El destino, o quizás la simple casualidad, los llevó a la misma estantería, al mismo libro de poesía. Sus manos casi se rozaron al intentar alcanzarlo. La torpeza del momento se disolvió en una risa compartida. Una de esas risas sinceras que desarman cualquier barrera. Fue el inicio de todo. Dejaron el libro a un lado y empezaron a hablar. Primero de poemas, luego de música, de las bandas que les gustaban y de las canciones que definían su mundo. Sin darse cuenta, las horas se escaparon entre conversaciones sobre sueños lejanos y miedos muy cercanos, de esos que solo confiesas cuando sientes una conexión real. Ese día, en la quietud de la biblioteca, algo especial nació entre ellos. Las semanas que siguieron fueron como una película de verano. Lucía y Mateo se volvieron inseparables. Cada día era una nueva aventura, aunque solo fuera caminar por el parque, bajo la sombra de los árboles. Compartían helados de sabores extraños, que solo a ellos les gustaban, y pasaban tardes enteras, tumbados en la hierba, buscando formas en las nubes y hablando del futuro, ese futuro que parecía tan lejano y lleno de promesas. Tenían un pequeño ritual. Se escribían cartas a mano, con bolígrafos de colores, las doblaban con cuidado y las escondían en el hueco de un banco de madera. Su lugar secreto. Eran cartas llenas de pensamientos, de chistes internos, de esa vulnerabilidad que solo el primer amor inspira. El mundo parecía detenerse cada vez que estaban juntos. El ruido de la ciudad se desvanecía, los problemas del instituto se olvidaban. Solo existían ellos dos y ese universo que habían construido en apenas unas semanas. Para Lucía, Mateo era la calma en medio del caos de la adolescencia. Para Mateo, Lucía era la chispa que encendía su imaginación. Se sentían invencibles, como si ese verano mágico no fuera a terminar nunca. Cada atardecer que veían juntos desde la colina parecía sellar un pacto silencioso de que siempre sería así. Pero el verano, con su belleza fugaz, siempre tiene un final. Y con él llegó una noticia que ninguno de los dos quería escuchar. La familia de Mateo se mudaba, no a un barrio cercano, ni siquiera a una ciudad vecina. Se iba lejos, a un lugar que convertía sus paseos diarios en un recuerdo imposible de repetir. La noticia cayó sobre ellos como un golpe silencioso, sin drama, pero con un peso inmenso. De repente, el futuro brillante que habían imaginado se llenó de sombras. La promesa de libertad del verano se transformó en la certeza de una despedida. Intentaron ser valientes, se prometieron que se mantendrían en contacto. Hablaron de videollamadas, de mensajes diarios, de visitarse en vacaciones, pero en el fondo de su corazón, ambos sabían que la distancia es una prueba difícil, especialmente a esa edad, cuando el mundo cambia tan rápido. Las últimas semanas juntos tuvieron un sabor agridulce. Cada risa, cada abrazo, cada mirada compartida, estaba teñida de la tristeza de la despedida que se acercaba. Trataban de ignorarlo y exprimir cada al segundo, pero la melancolía flotaba en el aire, como el polen en una tarde de agosto. El último día, regresaron al lugar donde todo había comenzado. No a la biblioteca, sino al parque, bajo el gran árbol que les había dado sombra tantas tardes. El sol se estaba poniendo, pintando el cielo de tonos naranjas y morados. Un espectáculo hermoso y triste a la vez. No hubo promesas eternas, ni juramentos de amor para siempre. Quizás entendieron, con una madurez sorprendente para sus 16 años, que esas promesas solo añadirían más peso a su adiós. En su lugar, hubo un abrazo largo, sincero y profundo, en el que intentaron decirse todo lo que las palabras no podían expresar. El agradecimiento, la alegría, la tristeza,
y el cariño inmenso que se tenían. Y luego, simplemente, se separaron. Los meses que siguieron fueron extraños. Para Lucía el otoño llegó con sus hojas caídas y sus días grises, y el eco de ese verano resonaba en cada rincón. Al principio, intentaron cumplir su promesa. Se llamaban, se escribían, pero poco a poco, las conversaciones se hicieron más cortas, los silencios más largos. Sus vidas comenzaban a tomar caminos diferentes, con nuevos amigos, nuevas rutinas, nuevos desafíos. La distancia no solo era física, se había convertido en una brecha en sus experiencias compartidas. Dejar ir no fue una decisión consciente, sino un proceso lento y natural, como las estaciones que cambian sin que apenas te des cuenta. Con el tiempo, cuando la punzada de la ausencia se suavizó, Lucía empezó a comprender. Mirando hacia atrás, no veía aquel verano como una historia de pérdida. No sentía rencor ni arrepentimiento. Al contrario, empezó a verlo como un regalo. Aquel primer amor, tan intenso y tan breve, había sido una lección fundamental en su vida. Le enseñó a sentir con una profundidad que no conocía, a abrir su corazón sin miedo. Le enseñó a valorar los momentos, a entender que la felicidad a menudo reside en las cosas más simples, en una conversación, un helado compartido, una carta escondida. Comprendió que el amor adolescente, ese que a menudo se desestima como algo pasajero, deja huellas profundas y valiosas. No siempre está destinado a durar para siempre. Y eso no lo hace menos real o menos importante. A veces, su propósito no es acompañarte toda la vida, sino enseñarte a sentir, a crecer y sobre todo a entender que una parte fundamental de madurar es aprender a dejar ir, no con resignación, sino con gratitud por lo que fue. Ese verano no fue el final de nada, sino el principio de su capacidad para amar y para entender la agridulce belleza de la vida. Años después, Lucía volvió a pasar por aquel parque. No lo buscó, simplemente llegó. El banco seguía allí, un poco más viejo, el árbol también, más alto, más fuerte. Se sentó en silencio, no para llorar, sino para agradecer. Sonrió al recordar su risa, la forma en que Mateo decía su nombre, la torpeza dulce de su primer beso. Entendió que algunos amores no regresan, pero nunca se pierden. Viven en lo que te enseñaron, en cómo eliges amar después, en lo que ya no te da miedo sentir. Se levantó despacio, respiró hondo y siguió caminando, sabiendo que ese verano siempre viviría dentro de ella. Gracias por acompañarme en esta historia. Si te ha gustado y quieres más reflexiones como esta, no olvides suscribirte y activar la campanita. Nos vemos en el próximo video.